السلام عليكم جماعة، إن شاء الله تكونوا بخير. نكملوا دايما مع لي كور تاع سيتولوجي ديالنا، واليوم نشوفوا لو سيستيم اندوممبرانير. avant de commencer toujours نقولوا اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بيان سور نشوفوا لوبجيكتيف تاع لو كور تاعنا تاع اليوم، واش لازم نعرفوا. دونك رايحين نشوفوا لو ريتيكولوم اندوبلازميك لو ار او، رايحين نشوفوا l'appareil de Golgi، نشوفوا le compartiment endosomale, le compartiment lysosomal et vacuole ou la phytolysosome تاع les cellules végétales. Bismillah. C'est quoi le système endomembranaire? Le système endomembranaire هذايا الحاجة الأولانية نصيبوه عند les cellules eucaryotes. Voilà. La deuxième, c'est des cavités cytoplasmiques limitées par des membranes intercommunicantes. Qui par exemple, voilà, communicantes entre elles par l'intermédiaire de vésicules ou canalécules. واش رايحين نشوفوا اليوم وشنو هما les différents compartiments اللي رايحين نشوفوهم. Donc عندنا le RE, l'appareil de Golgi, le lysosome et les endosomes. Voilà. رايحين نبداو مع le réticulum endoplasmique. Le réticulum endoplasmique, c'est un compartiment de la cellule, bien sûr. عنده une membrane qui est reliée au noyau. كما رانا نشوفو هنايا صغره لاصق مع le noyau, donc en continuité. Voilà. Donc le réticulum endoplasmique, en gros, عندنا deux parties. عندنا la partie rugueuse, voilà, هذيك هنايا المحببة. وعندنا la partie lisse هنايا، فوالا. دونك ما فيهمش هاد لي بتي زاما اللي رانا نشوفوهم. دونك هاد لي بتي زاما هادوما سي لي ريبوزام، فوالا. بيان سور مادام هادي ما تتشبهش لهادي، دونك بيان سور ميم لي رياكسيون بيوشيميك اللي صراونا لداخل ماشي كيف كيف. تري بيان. حنا لا سينتيز تاع لي بروتيين ديالنا على بالنا بلي تبدا لنا في السيتوبلازم. دونك عندنا الريبوزام، عندنا لايرين ميساجي ويجي يقراه. تري بيان. بصح هاد لي بروتيين اسكو حنايا على بالنا وين رايحين يروحوا كي يكملوا لا سينتيز؟ كاينين دي بروتيين يقعدوا داخل لا سيلول، كاينين دي بروتيين يروحوا للغولجي، كاينين دي بروتيين يروحوا للار او، كاينين دي بروتيين يخرجوا من لا سيلول. فوالا. ان سيغتان طون دو سينتيز كي يكونوا عندنا دي زاسيد اميني هيدروفوب. كي نقولوا هيدروفوب دونك ما يحبوش الماء. مادام ما يحبوش الماء وحنا على بالنا باللي لو سيتوبلازم تاعنا اكو، دونك ما يتلاقاوش. واش يصرا هاد لا سيكونس هيدروفوب ديالنا؟ دونك غير تجي خارجه تتلاقى مع اون اوتر بروتين اللي تجي تماسكيها، تجي تخبيها باش هاد لاسيد اميني يقدر يجوز في لو سيتوبلازم ديالنا. صح. هاد لا بروتين اللي تجي تماسكيها elle va être liée مع le RE. Voilà, le rigoureux bien sûr. Voilà. Donc, qui te lie faire, j'aurai une sorte d'un canal. J'aurai un canal اللي يخلي هاد لا بروتين ديالنا، هاد لاسيد اميني، هاد لا بروتين يدخل لنا داخل لو RE. Voilà. Donc, كي يدخل لنا داخل لو RE راح تولي عنده une dimension 3D. Donc, يولي لا بروتين تاخد la dimension ديالها و elle va être enrichie en sucre على العكس تاع les protéines اللي يقعدوا في السيتوبلازم، دونك ما يكونوش enrichis en sucre. فوالا. كي نروحو نشوفو لو ار او ليس وشنو هما الوظائف ديالو. دونك لو ار او ليس فيه اللي يصرى لاسامبلاج دي ليبيد. كي نقولوا assemblage des lipides دونك نقولوا c'est le lieu principal de la fabrication des membranes plasmiques. Bien sûr تاني عندنا لو ستوكاج تاع لو كالسيوم اللي يكون مهم بزاف. Voilà, donc هكذايا رانا شفنا لو ريتيكولوم اندوبلازميك، لو ليس et le rigoureux. L'appareil de Golgi. Voilà. حنا على بالنا بلي لاسامبلاج دي acides aminés en séquence protéique هذيك اللي صارت لنا في لو ار او وزدنا لهم دي سكر. Voilà.
Les protéines, ils vont quitter le RE. وين يروحوا un autre compartiment endomembranaire اللي هو le Golgi. وشنو هو Golgi? C'est quoi Golgi? C'est un ensemble de vésicules aplaties qui رانا نشوفوا هنايا. Voilà, très proches les unes aux autres. Voilà, وتكون تاني assez proche من الréticule endoplasmique ou le noyau. Voilà. La protéine تاعنا باش تروح من RE يعني من الريتيكولوم اندوبلازميك للجولجي فاش تروح لازم لها تروح des vésicules. Voilà, des vésicules يخرجوا لنا من RE donc ils bourgeonnent ou elles fusionnent مع l'appareil de Golgi. Elles fusionnent directement مع le Golgi où le contenu تاعهم يدخل داخل. Voilà. Donc, dans le Golgi, la protéine tana, elle va subir d'autres modifications aussi. Il y a addition de sucre, des ions phosphates, etc. Voilà. Après cette modification, les protéines tana, kif, ils vont quitter Golgi. Voilà. D'autres vésicules qui bourgeonnent aussi, où ils retrouvent la membrane plasmique. Bien sûr, mais si ils retrouvent juste la membrane plasmique, ils يروحوا تاني le compartiment endosomal les deux رايحين نشوفوه aussi le compartiment endosomal voilà كيما رانا نشوفوا هنايا رانا نشوفوا appareil de Golgi endosome précoce endosome tardif endocytose وشنو كاع هادو voilà صح. Le système endosomal ديالنا هدايا c'est un réseau un peu complexe كيما رانا نشوفو عنده un rôle important في le tri des molécules incorporées dans la cellule. Voilà, donc le rôle تاعو est très important. Les endosomes هادوما عندنا plusieurs. Donc عندنا endosome précoce اللي فيه endosome de tri ou endosome de recyclage. وعندنا endosome tardif كيما رانا نشوفوا الكاركتيرستيك ديالو المهمه كامل سي كو فيه دي كور ملتي فيزيكولار دونك كيما رانا نشوفوا ديجا هو فيزيكول فيه الداخل ثاني دوطخ فيزيكول دونك نسموه ان كور ملتي فيزيكولار فوالا دونك وشنو هو ان اندوزوم بريكوس c'est la première voie l'endosome précoce هذايا c'est la première voie recruté suite à l'endocytose. Qui m'a dit endocytose. Donc, moi, maintenant, endocytose directement, l'endosome précoce, هو اللي يدخل في الوسط. Voilà. Donc, les endosomes précoces, عندنا l'endosome de tri, voilà, اللي عنده un contenu acide, voilà. هو وشنو هي الخدمة ديالو؟ Il va dissocier les ligands et les récepteurs. Donc, qui sera une endocytose de ligands et récepteurs. Donc, le مهمة ديالو, il va les dissocier. Voilà. Maintenant, l'endosome de recyclage تاني اللي هو il est morphologiquement différent de l'endosome de tri. Voilà. Donc, واش يديروا sont associés aux vésicules qui entrent dans la voie endosomale, sont expédiés vers la membrane en quittant les endosomes de tri. Voilà, donc les récepteurs diana اللي دخلونا داخل la cellule يروحوا لا membrane ديالنا ولي ليغون تاعنا دونك يدخلوا داخل la cellule. L'endosome tardif وشنو هو l'endosome tardif? L'endosome tardif le pH تاعو il est de 6,5. Donc ماشي زعما l'endosome de tri هو تحول لنا endosome tardif ولا non, c'est un nouveau compartiment وحده. Voilà. Donc l'endosome tardif هذايا ديالنا واش يدير؟ soit يعاود يفوزيوني avec un autre lysosome ويعطينا un endolysosome اللي دوك من بعد نشوفوا الخدمه ديالهم. فوالا دونك نقراوهم. فوالا دوكا نروح نشوفوا le compartiment lysosomal. صح. Les lysosomes ديالنا sont des organismes cellulaires bien sûr associés à la digestion intracellulaire.
Voilà, des éléments absorbés par la cellule ou là le contenu dans la cellule. Par exemple, الكريات البيضاء ديالنا les globules blancs les phagocytes واش يديروا دونك كي يكون عندنا ان كور اترونجي يا اخي تصرالو بالعامه مور ما تصرالو بالعامه هذا لو كور اترونجي داخل دونك لازم يتفكك باش نعاودو نعرضوه على السطح تاع الكريه البيضاء. دونك هذا كيفاش حيتفكك لداخل بيان سور بلي داخل لي ليزوزوم. فوالا دونك كيفاش حتى يتخدموا لنا هاد لي ليزوزوم. دونك هاد لي ليزوزوم سوا لا فيوزيون تاع ان ليزوزوم بريمير مع لوندوزوم كيما رانا نشوفو هنايا. دونك اندوزوم تارديف مع ليزوزوم يعطينا ان نوندو فوالا ان نوندو ليزوزوم باردون. سوا عندنا يكون عندنا ان ليزوزوم بريمير اللي il va fusionner مع ان اوتر ليزوزوم اللي كان ديجا عندنا. دونك هاد لي ليزوزوم فيهم الداخل des enzymes hydrolytiques qui vont dégrader les protéines, les acides nucléiques, les oligosaccharides, les phospholipides, etc. Donc, et leur activité est optimale à pH 5. Voilà. En dernier, رايحين نشوفوا la vacuole ولا الفيتوليزوزوم ولا كيما كنا نسموها بالعربية الفجوات اللي نصيبوهم في الخلية النباتية. Voilà, donc la plupart des cellules végétales contiennent une ou plusieurs vésicules remplies de liquide appelé vacuole. Voilà, donc هاد الفاكيول تاعنا وشنو هو الدور تاعها داخل لا سيلول؟ non seulement يكون فيها stockage des nutriments de liquide et tout، تاني هي المسؤولة على النمو تاع الخلية. Voilà, donc la croissance cellulaire plus عندها des fonctions يتشبهوا le lysosome. Voilà. Donc هكذايا نكونوا شفنا le RE، شفنا l'appareil de Golgi، شفنا le compartiment endosomal، le compartiment lysosomal et bien sûr la vacuole ديالنا ولا le phytolysosome. إن شاء الله تكونوا استفدتوا معنا والسلام عليكم.